dengan peningkatan kemampuan keluarga. Kegiatan ini selain merupakan bentuk komitmen ibu-ibu sebagai penerima manfaat daripada PKH, juga merupakan kegiatan wajib yang di dalamnya banyak memberikan manfaat kepada ibu-ibu sekalian, terutama dalam hal keluarga, tentang keluarga, baik itu menjadi orang tua yang lebih baik, kemudian bagaimana mengelola keuangan, kemudian bagaimana tentang kesehatan dan gizi baik untuk keluarga maupun untuk ibu-ibu sekalian. Nah, untuk kemarin kita sudah bahas mengenai pentingnya gizi untuk ibu menyusui dan balita. Hari ini kita akan lanjutkan daripada materi modul 3 ini, yaitu tentang kesakitan pada anak dan kesehatan lingkungan. Ibu-ibu sekalian tentunya punya harapan untuk anak-anak ibu sendiri di rumah ya. Misalnya harapannya anaknya ingin jadi guru atau ingin jadi dokter. Nah, maka untuk mencapai harapan tersebut, maka ibu-ibu harus punya keterampilan tentang kesehatan, ya. Bagaimana cara supaya kesehatan diri dan lingkungan itu terjaga agar anak-anak tidak gampang sakit, sehingga untuk mencapai cita-cita mereka tidak ada halangan atau kendala apapun, ya. Kemudian untuk tujuan pertemuan hari ini, yaitu kita akan belajar tentang kesakitan pada anak yang dapat menyebabkan gangguan gizi, ya, serta cara mencegah dan menanggulanginya. Ibu-ibu juga akan kita bahas mengenai belajar tentang pentingnya buang air besar di jamban yang sehat dan pentingnya mencuci tangan dengan menggunakan sabun, ya. Perlu sekali itu ibu-ibu ya. Kemudian sebelum kita lanjut terlalu jauh mengenai materi ini, saya akan tanya dulu sama ibu sekalian, apa saja sakit yang pernah dialami oleh anak-anak ibu di rumah? Anak-anaknya pernah sakit apa? Hanya panas demam. Panas dan demam. Apa anak pernah mengalami diare? Pernah ya? Apakah anak pernah mengalami cacingan? Pernah ya? Nah, anak yang sering sakit, pertumbuhannya akan terganggu karena zat gizi dalam tubuh yang semestinya digunakan untuk pertumbuhan dan perkembangannya, ya, karena mungkin dia mengalami sering sakit sehingga zat gizi yang digunakan untuk pertumbuhannya tadi itu sudah digunakan sebagai untuk melawan penyakit yang di dalam tubuhnya. Olehnya itu pentingnya kita harus menjaga lingkungan diri, lingkungan yang bersih, pola hidup yang bersih, sehingga kita terhindar dari atau tidak gampang terpapar penyakit. Saya minta untuk ibu-ibu untuk berpasangan, tidak mesti harus bergeser tempat duduk, cukup balik saja. Kita akan menonton film, ya, film tentang diare. Sudah dipahami filmnya ya? Dari film tadi, menurut ibu-ibu, apa itu diare? Buang air besar yang bercampur dengan air. Yang bercampur dengan Air. Ada mungkin yang lain? Ada pendapat lain? Tidak ada. Kenapa diare berbahaya? Ini bisa menimbulkan Bisa? kehabisan cairan dalam tubuh. Bisa menimbulkan kehabisan cairan dalam tubuh. Oke, terima kasih atas jawabannya. Jadi diare itu adalah buang air besar encer yang berupa air saja dan terjadi lebih dari 3 kali dalam sehari. Pada bayi yang masih minum ASI, buang air besarnya lebih dari 6 kali dalam sehari. Ya, ini dapat dilihat penjelasan mengenai diare itu sendiri dan cara menanggulanginya ya. Oke, bisa dibaca di sini Ibu ya. Oke, buang air besar atau BAB adalah berupa buang air yang
dalam sehari. Cara menanggulanginya, ya, kalau misalkan sudah terjadi misalnya lebih parah, ya, maka ibu-ibu bisa membawanya ke fasilitas kesehatan, ya. Tapi mungkin jika masih bisa dilihat kondisinya masih bisa kita tes sendiri, maka bisa ibu-ibu menggunakan tablet oralit. Kemudian bisa juga kasih minum air hangat, atau bisa juga kasih minum dia dengan kuah sayur bening. Kalau cacingan dia itu usahakan anak-anak ibu di rumah kalau keluar rumah menggunakan alas kaki agar tidak gampang terserang penyakit cacingan. Ya, dapat dilihat di sini leafletnya, bisa kita baca ibu-ibu. Nah, untuk hari ini cukup di sini dulu pertemuannya. Poin penting yang perlu kita pelajari hari ini adalah, dari kita pelajari hari ini adalah ibu-ibu biasakan di rumah menerapkan pola hidup yang bersih, ya, agar anak-anak dan ibu tidak gampang terserang penyakit menular, ya. Karena kenapa? Jika salah satu anggota keluarga sudah terkena diare yang lebih parah sehingga menyebabkan keluarga banyak cairan, itu akan menyebabkan kematian. Dan agar dia mencapai cita-citanya, maka ibu-ibu juga perlu punya keterampilan menerapkan pola hidup bersih dan sehat. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.